GB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Huwebes, Nobyembre 13, St. Jude. Pasalamat kay St. Jude sa gabos na intersesyon na papangadyi niya man para sa satuya. Padagos kitang manarigman sa mahal na Diyos, ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Sagkod kitang alas 10, como Huwebes. Sagkod sa nakitang alas 10, taminalaog po ang PhilHealth pag 10 a.m. Katuwang ko ang tropa. Ako po si Pio Fernandez. Ray na aga lamang tabi. Sa satuyang mga suki. Dakulong kitang mga istorya, no? Diyan sa luwas, siyempre si Pading Jimmy, ang samuyang chief reporter, si Pading Jomar, kumparing Al, si Joshua, si Karen, sa Manibela, Henry Mata. Sa control technical, si Pading Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom yaon dyan ngunyan, si News Director Mardela. Asin si Angel Mustaza. Sa production, yaon dyan si Madam Shia Leron. Siyempre nagtatarabang-tabang pasinda. Si Jen, si Mary Joy Jarezco, si Jimos Barrios. Sa samuyang social media platform. Yan na nagkakabara sa nindong news sa Facebook. Sinda po yan, DCGB News Online. And igoma kaming live broadcast sa internet worldwide. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako man po si Pio Fernandez. Huha! Sige daw tabi, ano ang gusto indong temang pag-uro-istoryahan ko niyan? Mahalat ako kan sa indong suhestyon, ha? Ang number ko 0942-670-1195 sa smart. 0942-670-1195 smart yan. Sa Globe 09660730-115. Yan. 09660730-115. Good morning, tabi, Madam Pilar Akende. Diyan sa Gold Street, as in Good Luck Novelty. Yan, mga paradangog tayan. Tapos si Sir June, yung matinding relohero. Yan. Matinding relohero. Mga kunyan yan padingnal na terminolohiya. Relohero. Mga antigo. Kapwag kuing espeho. Yan, maray na agad tabi sa imo, kapwag kuing espeho. Kumustaan na sa imo mga pigtatakod na internet. Converge, sa digital. Pati St. Peter's, kapot ni kunyan. Kapwad Luis Espejo. Ray na aga tabi sa imo. Ano ba ang gusto nindong tema? Tabi ang kaso, ha? Yan. Diyan sa dakol kita mga pag-istorya. National, international o lokal. Tabi. Minasirilinsyo baya pag harain na kamo. Minasirilinsyo pag alas 9. Good morning diyan sa Indo sa mga taga-Kabangan. Diyan sa Kabangan. Yan. Si Jerome na Llarena, Ray na agatabi. Buenos dias, Senyor Pio. Buenos dias man tabi. Sa imo dyan, kunyan.
Aha. 7409. Aha. Oh, mapapick up daanin used clothings for donations. Ay tabi kuan ining siya, madam siya, makisuyo man ini isurat mo ang numero tabi buda so lugar ta used clothings ini tabi used clothings para duman baga sa pinag didiretso pa ni VP Henry na pangapudan kan istasyon tabang sa mga binaha duman sa Libon. Ito po ini tabi Miss Beautiful Philippines. Sabihin mo sa akin yung pangalan noon at no, yan na. Yan so number. Used clothings databi. Ano ba yan? Caceres Store ba? Sige. Maray na agad yan sa Caceres Store sa may Weather Bureau. Harani dyan. Mga kwanta, mga barkada ta dyan sa lugar naan. Yaon man dyan si Papa Jer Bailon. Sinasabi ko. Yan. Used clothings da yan. Tay koordinar mo na sa natabi. Duman kay Boy Miss Philippines. Magayon Drive. Diyan sa may kunyan yan, sa may old airport, former airport, kan Legazpi City. Yan. Salamat, Miss Philippines. Yan, tabi. Si Madam Sia Leron. Yan. Sa may Salutis College Seminary sa si P. Daraga, Albay. 150 ang paradangog. Good morning dyan. 0645. Mabuhay ka mo sa CP. Diyan sa may Mater Salutis. From Vera Catanduanes, 714. Good morning dyan sa Indotabe. Si Papabong na Logroño kan kunyan. Kan Boys and Paints. The number 1 paints. Mabuhay katabi. Kagawad Bong Logroño. Kumusta sa tropa? Si 9859, good morning tabi. And then sabi naman ni 446, sino taga-sign katabi 446 9446 Sir Pio no arin matukaw si Pido iyo tabi tukara. Sige tabi kung gusto nindo kaan. Dapat probe na si Engineer Mier Legazpi. Ano tabi si Engineer Mier Legazpi? Ano ining gustong sabihin mo kunyan? Kagawad Bong na Logroño. O di may nag-text sa tuya si say ini, si 0445. Nuwarin da matukaw si Pido. Na istorya ko ni kasuhapon sa Bicol Target tabi. Kundi siguro dahil man ibaan para antabay tapag Bicol Target buda pag tingog kan banwaan. Okay. Sige, just keep on texting ha. Halaton context nindo tama pa commercial ako taw yan naglaog na kita sa oras nin pag commercial ha. Kung anong gusto nindong to karon sa tuya yan na pag samaan ha. Digdi sa programang tingog kan banwaan. Halat ako kan text nindo sa kuya pong number 0942-670-1195 0942-670-1195 and then sa Globe 0966-730-115. Sige, alas 9:14 padingnal, sige daw una tanganing makabalo kita tabata alas 10 matapos kita tama-fill kita. Ilawag mo dyan din so mga istoryetang akomodaron digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. We will be right back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May bagong
energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Pabili po ng dalawang Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Kahit always blooming bango sa Surf Fab New Surf Fabton Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fab based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Gloria Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umaparasirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Smile always! Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si JP Lee, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas penyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Kaloy Andes Gloria. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Plemex for kids. Mommies,
Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Door Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ay, good morning sa satuyang viewers man dyan sa DCGB News Online. Si Madam Ana Marie Sarte Onghoko. Good morning, Madam Ana Marie. Dyan sa Mang Inasal, siyempre. Sinasabi ko sa iyo, Ma'am Ana Marie, hanggang alas 10:30 man ako digdi. Ma'am Ana Marie, mabuhay ka mo dyan sa Mang Inasal. She's watching right now, tabi. Ma'am Ana Marie Sarte Onghoko. Sinasabi ko sa inyo, dyan sa Mang Inasal. Good morning da, Sir Pio. And then, si Tet Aldana Jacob. Open na po ang Ravax by Centers, Pilar and Castilla branches. Uy, good morning dyan sa mga barkada tapalantabi. Ravax. Lalo na dyan sa may Aleco, Padingnal, sa Albay District. Ay, nako. In kaso nagkakaragat nin ayam, nakalmot, nakagat ning ikos, nakalmot, gabos. Mga kunyan dyan, mga ining bakuna, anti-pneumonia, gabos, anti-flu. Diyan sa Ravax, the best ang mga personalized dyan. Serbisyo, mga mabubuot, akomodadong permi. Yan. Maray na agad yan sa Ravax. Morning. Kay Madam Joan Mariscotes. Yan, tabi. Morning. Nakaantabi pa ka mo? Dyan sa Ravax, tabi. And then si Motoronda from Bakakay. Si Beron, Watch him from Dita, si Ben Buemia. Si Ben Buemia, good morning. And si Rosa Betiz. Yan, good morning. Pabati sa Heaven's Friend, Agarwood Tea Plant Staff, Bitano, Legazpi City from Malate, Manila. Yan, sa Agarwood, sa Heaven's Friend, Agarwood Tea Plants, And then, si Nilo Melsa, good morning, Sir Pio. Madam Ana Marie, gari hanggang 10:30 man ako digdi, baad makaabot lamang so kunyan, nagkapirang pidasong manukhali dyan sa sa Mang Inasal, the best man, Maray pa nga ako nagrita. Nakutungan pa kitang Mang Inasal. Ay, Madam Ana Marie, good morning tabi sa imo. Sige, diyan pala sa tabako sa 106.9 WGBFM. Mga paraan tabay ta diyan sa tabako. Sa First District pati. Aram nindo tabi may nag-text sa tuya. May nag-upod sa tuyang sarong konsihal. May nag-upod na taga tabako. Iguanin taga-digdi sa Legazpi. Sa inda Padingnal, kung ninatukartanay ni kasuhapon sa Bicol Target, sa inda pinag-request, ining so manungod baga kay kunyan, kay dating Congressman Pido Garbin Jr., Executive Director kunyan kanako Bicol. O di, sige. Tukaron talugod ini, once and for all, taang katuyuhan tadigdiis. Kunya na, matapos na Padingnal, iyo baga supig para haralat, it causes deep political divide and sa tuya digding katuyuhan na matukarta ini, bako na dispaboran ansaro, buda paboran ansaro. Kundi, kumbaga, natapos na. Ako una, magkaigwa na nin closure ang istoryang ini because the highest court of the land, which is the Supreme Court, has already spoken. And kita being nasa irarom kan sibilisadong sosyudad, dapat magpairarom kita sa rule of law, regardless of our political belief
and inclination, dapat magpairarom kita sa rule of law. Kaya ipapasabot tayo ni sa istorya tayo ni digdi sa tingog kan banawaan, as cold as cucumber kung ano ang nangyari, and ang sa katuyan ta na, let's put an end to this na. Sige na, magpairarom na kita sa birtud kan lay. Dumiretso na ta, nagkaigwanin hararom na political divide, iriwal sa cellphone, sa Facebook, igwanin na dahil na nagtitirinuhan na magbararkada, gabos tabi Okay. So, sandali, taigwaning nagtanog sa tuyang cellphone, tibaad kon may dagdag ini, tabi ha. Halat ngo na. Ayan, tabilohan talog ini. Si Kunyan, si Manny, Papa Manny, Papa Ping, maiba ka sa libon. Sa aga pagtao kay ayuda. Sa libon, anong oras tabi pwede makaiba? Papa Manny, naghalat lang tabi ako ning kunya ning instruksyones kan sa tuyang admin. Kung ano ang instruksyones kang admin, makunya kita. Masunod kita tabi. Kung maiba, okay. Kung dai, kung ano ang instruksyones kang admin, Papa Manny. Paisihon ta katabi kung maiba ako or kung ano ang ididesignar sa tuyang responsibilidad. Ano po? Yan. Sige. Di arog ka ini, sabi ta nga ni, tukaron ta na, ini nga ning, with the aim na makatabang kitang makapaliwanag what happened according to law and what happened according to the rule of law, rules of procedure na pinagsusunod niya to. Regardless of our individual political belief. Okay. Ay matapos na, masabutan intero. The Supreme Court has spoken, tabi. This is the highest court of the land. Gabos na sabi tangan ikaswapon, pero day bali mag-utro kita. Nganing makatabang kitang magkaigwa na ning political peace. Tabi? That is the highest court of the land. Ano man na iriwal, ano man na issue legal, ano man na issue political, it all ends there pag nagtaram na ang Supreme Court. Kaya nga ni Supreme, sindaan pinaka. Dain na nin iba pang halangkaw na korte sa irarom ka na sa tuyang set up judicial system sa Pilipinas. Pag nagtaram iyan, all arguments ends there. Whether pabor sa sato sa paghiling niya to, o ba kung pabor sa paghiling niya to, pag nagtaram na ang Supreme Court, they are the most learned interpreter kan mga lay tabi. Yan. Yan ang itiniwala sa tuya kan konstitusyon. Ngunyan, ano po susabi kan Supreme Court? Ang desisyon kan Supreme Court, inuyo na ninda, so desisyon man kan Comelec and Bank, na disqualifyar nga ni si Mayor Raji, buda si Governor dati Noel Rosal. Yan. Nata ta na disqualifyar, aram na baga sa istorya. Sabi kan Korte Suprema, tama ka mo, Comelec, na igong nabalgar na provisiones kan na Omnibus Election Code, and itong provisiones na ito, so pagbabawal na mag-distribuir nin mga ning kunya nin biyaya, maggastos ning kwarta kan gobyerno during election period, campaign period, na dai po naghagad nin exemption sa Comelec. Iyo baga so nangyari sa Legazpi, nagtaonin ayuda sa seniors, buda sa mga tricycle drivers, na dai nag-exemption sa Comelec na hinagad. Takun igwa ko tanan nin exemption na nakuha siguro po nara dating Governor Roel asin nara Mayor G, dahil problema. So that's the simplest way to explain it. Korte Suprema na ang nag-uyon sa kwanaan sa desisyon na yan kan Comelec. So desisyon kan Comelec, kabilugan ang bank. And so desisyon man kan Supreme Court, gabos apwera sa saro. Susaro, kumbaga padingnal, susaro duman na justice, tugang suponente kan desisyon kan Comelec and Bank. Yan. Kumbaga por delikadesa, dahil siya nagpartisipar. Pero gabos na kunya na justices kan Supreme Court puminirma, uyon sinda sa desisyon na yan kan Comelec. Ngunyan, ano po ang mangyayari?
igwa na po nin ipinaluwas na writ of execution. Ano po ining writ of execution? Iyo ini orden. Nagmamando na ang Supreme Court sa COMELEC. COMELEC, nagdesisyon na kami. Inuyunan miso sa indong desisyon. Disqualifying Mayor G and dating Governor Noel. Unina ang dapat nindong gibuhon, susog sa lay. Yan. Iyon ang writ of execution. Pigmamanduhan na sa COMELEC na tipuno na supigapod na ining so canvassers. Ha? Yan. Matipo na yung Board of Canvassers. Special Board of Canvassers na yan. Ining Special Board of Canvassers, iyon na po yan so maproklamar kay attorney, dating Congressman Pido Garbin Jr., Executive Director Akanok Bicol, sindanaan maproklamar kay Pido na Garbin as duly constituted authority bilang mayor kan Legazpi. Yan. Siya naan kunya na so Board of Canvassers na po. And it may happen maybe next week, baka Monday or Tuesday the latest. O iyan po tabi ang kuangkaan ang mangyari. Now, pinasimplita ta nganing maintindihan na kan gabos pigmamanduhan na so COMELEC kan Supreme Court. Bilugo na nindo so canvassers, Election Board of Canvassers, iproklamar na si Attorney Pido Garbin Jr., dating congressman. Yan. Now, nata ngayata si Pido so papatukawon. Iyo bagang perming mainit yan sa Facebook or iristorya. Nata ngayata so Pierre de iyon matukaw. Dapat bagang ngaya so vice mayor. Okay, now, arog ka ini. Sa satuyang lay sa eleksyon, sa Omnibus Election Code, igwanin mga remedios legal na nakabugtak dyan. Diyan sa satuyang lay, igwang mga remedyo na pwedeng gamiton kan mga nagkandidato kung sa paghiling ninda, so sa indang diretsos, dapat man na i-insistir, asin dapat man na protehiran, asin dapat man na madangog, and dapat na magibabaw. Yan. Anong yaon dyan sa Omnibus Election Code? Buda sa satuyang mga layes na applicable sa eleksyon. Ini po supigapod na motion for intervention. Yan, motion for intervention. Ano yun yung motion for intervention? Kumbaga, ma-intervenir ka. Taigwa ka ng diretsos na dapat na ikunyan man, i-avail, susog sa lay. Yan. Okay, now, ano so nangyari? Nagkan-election bagatabi, nag-file nin disqualification kay Mayor G, buda kay Governor Noel, so grupo na Raal Mogila. Yan. Pinagdi-disqualify sin data, ito nga ni issue so pag-release kan kwarta, paggamit kan kwarta. Ngunyan, ang sabi kan lay, once na na-disqualify ang sarong winning candidate, dawa ng gana ka. Pag disqualify ang sa imong kandidatura, gustong sabihon kaan, from the very beginning, bako kang kandidato. Dawa binoto ka asin ng gana ka. Yan. Bako kang kandidato. Kaya, suboto sa imo, buda so kapangganahan mo, day ito ning efekto legal. Yan. Ngunyan, ang nangyari paano baga, kadaklan paano kan mga kasong disqualification, day yan tulos na re-resolveran kan kunyan kan COMELEC. Ani bakaan talaga, nadidesisyonan dahilan sa trabaho kan COMELEC kon eleksyon, nadidesisyonan ang bakaan after nang nanggana, supig questioner na kandidatura. Kaya nalilibong ang tao, natanangitan ng gana, tapos pig disqualify, ang matukaw, so nadaog. Yan. Kaya dyan nalilibong ang tao, nalilibong, bako pa kita sanay sa arog kaining mga pangyayari. Sa ibang lugar, igwa ng mga araw ka na nangyari na inaplikar ang lay na iyan using itong motion for intervention. Ngunyan sa nasatuya nangyari. Kaya nani bago kita, nadagit sa mga tao, bako man yan sunanggana, iyo sumatukaw. Iyo po, bako man sunanggana. Pero susug sa lay, igwa ng diretso ang ikaduwang ibinotong highest number na siyaan magtukaw kung mag-file sa ning motion for intervention. Ipigtatao yan kan lay mismo. O ngunyan napawarang bisa sa kandidatura ni Mayor G, takunyan siya na disqualify, ginamit sa motion for intervention, supandua na ginusto kan tao na iboto bilang alkalde, iyo na yan so ginamit kan Supreme Court, buda kan COMELEC. Taiwan so nasa lay. Bako po yan na pinag-imbento kan COMELEC. Bako yan na pinag-imbento kan Korte Suprema. Kundi yaon an sa lay na ipinautob sana. Yan.
pwede man baga kutaan ng dai mag-file ng motion for intervention, siguro po ni Pido na Garbin. Kundi pinag-avail man nila, so nasa erarong kanlay. Bako, kaya ang mangyayari, tako mo i-deklarar si kunyan, si Pido na Garbin, Attorney Pido Garbin, bilang alkalde, si Bobby Cristobal man mapasibog, magiging na siyang vice alkalde na sana. Okay, ang logic man nata-taarog ka ini. Nata nga itada ipatukawon si kunyan, si Bobby, saro pang logic arog ka ini. Ang ginamit kanlay, kan Supreme Court sa dakol na mga strings of cases na dinesisyon ng kaini, dayta nga pwedeng patukawon ang vice alkalde kung mag-file for motion for intervention ang sarong na perdeng kandidato tananata. Ibinoto nga yan bako sa pagka-alkalde. Ginusto nga yan kan tao bilang vice alkalde. Yan. Dakol ka ning strings of cases sa Korte Suprema na dai papigbabago kan Korte Suprema ang desisyon nindang iyan. Now, kung mo dai papigbabago kan Korte Suprema ang desisyon na iyan, ikaw kita na yung pigapod na stare decisis. Yan. Ang stare decisis, ang gustong sabihon kaan, ano man na desisyon kan Korte Suprema, parte na yan kanlay kang Pilipinas. Susunod na iyan. Bako, na utron ta. Natangay ta bako si Vice Mayor Bobby. Opo, ta nag-file ning motion for intervention si Pido. Natangay ta day ba si Bobby? Opo, because sabi kang Korte Suprema, kan eleksyon na ito ngaya, ibinoto si Bobby bilang vice alkalde. Bakong bilang alkalde. Gusto nga kan tao kay Bobby bilang vice alkalde. Now, so pando nga yung highest number of vote as mayor, ito si Pido. Kaya arupukan, so nangyari. Iyan po susog sa lay iyan po ang kunyan, ang mga wisdom na nakukuha niya to. And iyan po hali sa mga kunyan mga pahayag kan sa tuyang mga nakakahuro ng mga abogados. Ano man ang sa tuyang interpretasyon, whether pabor o bako, dapat na kitang mag-bow down sa desisyon kan Supreme Court. So, the argument ends there now. Kaya iyon ang gusto niya tong sabihon digdita. Pinagdiskuter ta iyan. As cold as cucumber and as nearest duman sa wisdom can lay. Tanganing matapos na ang great political divide and with the aim na magkuan na kita, magpasumiter na kita. We bow down now, magpasumiter na kita sa tuyang Korte Suprema, sa rule of law. Now, kung halimbawa naman, taking for the sake of argument, kung halimbawa, baga naman halimbawa, puminabor man sa Korte Suprema kay dating mayor, kay dating Governor Noel and kay Mayor G, ang pagdiskutir tamang kay ni, susugman sa desisyon kan Supreme Court. Iyan kung pinaboran sinda. Bako, now the Supreme Court has spoken, diniskutir taman, ano subirtud kan lay na dapat niya tong sunodon. Okay, regardless of our political inclination and belief, sana po magpairaron na kita sa rule of law. Tanganing matapos na ini. Grabe ng political divide tabi and makadiretso na sa tuya man na dalagan. Sige, yan po tabi ha, baka by Monday or by Tuesday, yun na po yan ang mangyayari. That's the long and short of it sa istorya po na yan ha. Sige, si Pading Jimmy, ako nagparahalatan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Ilaog ta ining duwa, tapos mapaaram na kita ngunya na Webes. Pading Jim, Chief Jim, good morning. Yes, salamat Padi. Makangalas manan sa tong amigo Padihon. Oho. Kakahali pa sa nabaga ni PBBM, Digdi Salbay, Kaswakon. Opo. Ngunyan, kunilingon mo ang post, ang nagtatabang man siya sa mga napiktaran kan Bagyong Christine. Common baga na common na ang mga distribution ki relief ngunyan, mga nakakarton may ngaran na DSWD. Opo. Ini iba. Oho. Ang tatak pa di tatak Malacanang. Matinding pasalikan pa di Malacanang. Malacanang. Oho. May itrang tulong palasyo, tuloy-tuloy ang ating pagbangon. Oho. Isag ng Pangulo ng Pilipinas. Dara-dara ni kunyan, ni Pading Kagawad. Yung sala. Oho. Iban putol kan pusod ka ni. Matindihan ko ni. Hali sa Malacanang. Ano daw niya?
Igapot to nga niya ko, paano ka nakalaog sa budiga kan Malacanang, ta nakakuha ka kin mga kinarto na araw kaan, ano ang laman kaan? Oho. Sige sa nanulukulok. Tapos, nag-discover kita kung saan talaga ang koneksyon. Oho, so tubo. Piniling ko sa profile pic niya, piniling ko sa baba. May helicopter na pula. Oho. Na naglanding. Hindi kung saan na lugar ito. Oh. Tama, hiling ko man may post ka man, helicopter na pula. Ano niya? Ano ang relevant ka ini? Magpaling ini. Piniparehas kan may litrato ka ba? Nahiling ko ka na nakatalikod ka, pasiring ka sa pulang helicopter. Oho. So helicopter man niya, pula man. Ikaw kan makapagsabihan pa di kung... Walang yaka. Ako nalilibong sa indong doon. Nag-post ito. Si Padihontang Rodilio Sala, padi mo man. Kami kita. Masun, di ka naman nag-post. Ano ang misteryo? Mga misteryoan ka na kaaging aldaw. Nagkasundo na araw-kaan. Anong gusto sabihin kaan pa de? Ako hindi ko alam kung parehas na helicopter. Yung good man. Ayan ang evidence. Iksan ko ganit sa iman ebidensya. Dahil pa, nagpagulo ng Pilipinas. May pasulaib. Matindi. Oh. Kaya si Presidente, wala man ba nang ipinapabagyo sa ibang lugar? Oho. Bakit? Ailing ko sa post mo. Ano man yun? Nag-post man itong padihon mo. Aha. Yeah. Wala man helicopter. Nahiling yun. Wala niya ako nila. Yung mga koneksyon niya ako yun yung mga yodi mo na ini. Yung ganuan. Tatak Malacanang ang pigtataw. Bako, tatak DSWD. Matindi. Sige. Yan pa de. Ang medyo konsuelo sana. The best. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Padi. And good morning dyan kay Kagawad Rodilio Sala. Kan Kamalig. And Segundo Distrito Canalbay. Ayo, gano'n. Sige. Pading Jomar, what's happening man dyan sa... naputol na. Sige. Siguro Padi sa masunod sa nata medyo alanganin na kita Pading Jomar ha. Tama. PhilHealth kita. Okay na, nakakonektar na ba? Wala na. Kung nakakonektar, sige. Kung di. Sige. Ipasok natin si Pading Jomar. Kumpadre, what's happening sa first tabi? Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Makalihis ang 18 taon na pigagamit kan lokal na gobyerno kan tabako. So daga kan provincial government. Oho. Magkakaigwa mang girari ki memorandum of agreement para sa paggamit. 18 years ng pigagamit, ngunyan pa sa na memorandum of agreement. Kumbaga, haloy nang nag-iibanan, ngunyan pa sa na mailabyuhan. Actually, igwa ng aray labyuhan ka nakaagi. Oho. Kundi nag-divorce. Nag-divorce. Umin-expire na so marriage contract. Oho. Dahil na nare-renew. Ngunyan pa sana marirenew. Sige. Hindi pa di ang kinumpirma sa DCGB News ni City Councilor Dionisio Ragudon, Chairman ng Committee on Agriculture. Matapos na tukaruna kan sa iyang komitiba ang Memorandum of Agreement entre sa City Government of Tabaco as in sa Department of Agriculture Regional Field Office number 5. May koneksyon sa paggamit, pag-utilisar kan city government, kan portion, kan daga na yaon dyan sa Barangay Buwang na pigigibo man ang nursery kan Department of Agriculture. Susog kay Ragudon na halawig na panahon na dining kontrata dahil ta enot na pig-utilize kang LGU ang naunambitan na lugar bilang nursery man kan city government. Panahon na Bakupang City, iyuan panahon pa ni dating alkalde Alex Burse. Iyo. Nagkaigwa naman yung kasunduan kayo pero madali man lang ito, halipot man lang, kaya nag-expire na. Dahil tulos, ini na renew
kan LGU tobacco dahil lang kan kadakol-dakol na rekisitos pero kanakaagingal daw naman manggirara ini paring piyo. Ang na pagkauyunan duman sa Memorandum of Agreement gagamitong giraray kang LGU ang naunang bito na daga sa laog kan masunod na 15 taon. Gustong sabihin hanggang 2039 na magagamit kan LGU bilang nursery an parcel kan daga duman sa Barangay Buang na sa diri kan gobyerno probinsyal na pigagamit. Actually ang kakasunduan ninda isang Regional Field Office number 5 kan agrikultura. Susog kay Ragodon sa paagi kaining kasunduan na ini day basta masisika kan provincial government ang nursery kan Tabaco City digdi sa lugar na ini dahil anta day taman mga tatag day taman pwede masayumahan na paliong kung in kaso nakaipuhan bigla kan provincial government andaga para sa ibang katuyuhan. Ngunya na may memorandum of agreement nakakasiguro ang city government susug kay Ragodon na magagamit naman ni Denny bilang nursery sa laog ng 15 taon. Ang nursery sa Tabaco iyon nagprodusir nin mga binhi para sa mga paraoma arog kan manlaylay ng mga pananom maging mga kahoy na ipigdidistribute kan City Agriculture Office sa mga paraoma di sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar BNDCG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Ali dyan sa Tabaco. O sige, basahon tama rin sarong reaksyon, violent reaction man ini, hilingon nindo tabi ha. Sabi ni 5462, under the Philippine rule of law, Vice Mayor take over in case Mayor will be disqualified, except if there is pressure or political bully by abusive lawyers. With all due respect, Sir Tabi or Madam, 5462, ining sa imong reaksyon, we disagree on what you say, but we will defend to death your right to say it. Yan. Ining sa imong reaksyon po, Tabi, it holds no legal wisdom. Bako, dahil na, tapos na iyan. Supreme Court ang nagsabi, igwaning lay na pigatatao sa mga arog kaining instances na pwedeng gamiton kan sisay man na agrabyo, so pigapod na motion for intervention. Kung susundan niya to ining sa imong argumento na dapat ang magtukaw sa Vice Mayor, dapat ko ta na iuan so sinunod kan Korte Suprema. Kung di ta igwaning lay na minataonin arog ka na legal remedy, na-avail iyan, Tabi. Bako, yan, na-avail iyan, Tabi. Nangyari ni sa iba pang mga lugares man po, sa ibang mga lugares, nangyari man ini, ngunyan lang ini na nanindibago kita kay grabe ang dagit budan resistance niya to. Pero sabi ta na nga ni, we have to succumb and we have to, sabi na nga ni, abide by the rule of law. Sige, salamat ka sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan